dos costos más bajos, 1. Las penalidades. Los dos costos más bajos, 0. ¿No es cierto? Los dos costos más bajos. Vamos. Por columna, los dos costos más bajos, 0. Los dos costos más bajos, los dos costos más bajos, 1. ¿No es cierto? Los dos costos más bajos, 1. Los dos costos más bajos, 1. Listo. Lo primero que debemos hacer es ver si existe la penalidad más alta. Y si existen penalidades empatadas, lo primero es que podemos romper la penalidad con el costo más bajo, si existe. Entonces decimos, a ver, 1, el costo más bajo es 1. El costo más bajo es 1, ya se complicó. El costo más bajo, 1. Ya hay 3 unos. Si hubiera habido un único valor mínimo, entonces rompía, ¿cómo se llama? El empate a favor de este. Suficiente que haya ya esos valores, entonces, de aquí también es 1, de aquí también es 1, de aquí también es 1. Listo. Calculamos la penalidad secundaria solamente de las penalidades empatadas y mayor penalidad. Por ejemplo, 0 es penalidad, de eso no se calcula penalidad secundaria. Entonces, vamos por filas. Penalidad secundaria. El segundo costo más bajo, dime. ¿Ah? Antes de empezar ya hemos hecho cuenta. Es 800. ¿Ah? ¿Por qué? Aquí hay 200, 300, 400, 600, 800. ¿No es cierto? Cámbiale de base a tu calculadora, de repente por esta mañana. Subamos. Dice, se calcula o se halla el segundo costo más bajo. Entonces, segundo costo más bajo, 2, porque ese es el primer costo más bajo. El segundo costo más bajo. Ahora, dentro de ella, se busca el costo más pequeño, el costo más bajo. Sería 1. Una posibilidad es que sea 1. Y aquí el segundo costo más bajo, y aquí el costo más bajo, ¿qué viene a ser? 2. ¿La diferencia? 0. Entonces, puede ser que sea esto de acá o sea 0. ¿De acuerdo? A ver, dos posibilidades, porque hay dos costos más bajos, ¿verdad? Voy. Vamos para acá. Nuevamente, el segundo costo más bajo, 2. Buscamos en esta columna el costo más bajo, 1. Ahí sí ya no hay nada que discutir, que es 1 o 0, es 1. ¿No es cierto? Ahorita voy a comenzar a trabajar con el otro. El segundo costo más bajo, 2. Aquí buscamos el costo más bajo, 1. ¿Diferencia? 1. O buscamos aquí segundo costo más bajo, 2. Ahora, el costo más bajo en esta columna, 2. Sí. ¿Cómo ser? Si coloco 1, no habré hecho absolutamente nada, seguiría haciendo lo mismo, ¿sí o no? Entonces, en esos casos, lo que se hace es colocar la menor diferencia. Entonces, ¿la menor diferencia cuánto va a ser? 0. Listo. 0. Bueno. Segundo costo más bajo, 2 y 2. Diferencia,
En esta fila, 1. En esta fila, 0. Entonces ya sabemos, debe ser 0. ¿Por qué? Nuevamente, segundo costo más bajo, 2. 2, ¿no es cierto? Ahora buscamos en la fila ya también, porque ya lo buscamos en la columna, ¿no es cierto? Ahora también en la fila. Entonces, el costo más bajo en esta fila, ¿cuánto viene a ser? 1. ¿La diferencia? 1. 1. Ahora aquí, segundo costo más bajo, hemos dicho que también era 2. Ahora en esta fila, ¿cuál es el costo más bajo? 2. ¿Diferencia? Entonces, volvemos a 0. ¿De acuerdo? Tienes que comparar entre los dos costos más bajos. Segundo costo más bajo, 2. Costo más bajo en esa fila, 1. Allá no hay nada que decir, ¿cierto? Aquí, segundo costo más bajo, 2. Estos dos, ¿cierto? Ahora, en esta fila, ¿cuál es el costo más bajo? 1. ¿Diferencia? ¿Y en esta fila? Entonces, 0. Siempre el costo más bajo. La penalidad más baja. Entendí, pero chévere. ¿Por qué? Porque si no, llegaría a lo mismo. Entonces, tengo eso de acá. ¿Cuál es el valor de esta penalidad? ¿Cuál es el costo más bajo? 1. Y de esta penalidad, ¿cuál es el costo más bajo? 1 también. 1. Este de acá ya borramos. ¿Cuál de ellos escogemos? Según teoría dice que se debe escoger arbitrariamente. Pero nosotros, ¿cómo hemos escogido? Menos El que impacto. aporta Menos. menos. Entonces, si nosotros vemos aquí, ¿cuál es el mínimo entre estos dos? 150. 150 por 1, 150. Aquí, 250 y 200, ¿cuál es el mínimo? 90. 90. 90 por 1. 90. ¿Quién aporta menor? ¿Este o este? El otro. Este, que nos escogemos este. ¿Cierto? Entonces, eso para mí, ¿a qué cosa viene a ser? X 2, 3. El mínimo valor de 250,90. Esto es 90. ¿Quién es mayor? ¿A o B? A. A2. 250 menos 90. ¿Cuánto viene de eso? 100. 100. Se elimina columna 3. Ya no tiene ninguna necesidad la columna 3, todo su requerimiento ha sido cubierto, ¿cierto? Ya no hay más. Listo. Pero la fila 2 ya no tiene 250 de producto, solamente 160. ¿Será necesario calcular penalidades en columnas? No, porque no ha habido ninguna situación que alguna fila se haya movido, ¿cierto? Vamos a calcular nuevamente las penalidades por filas nada más. 1. Sigue siendo 1 porque ese 1 ha sido eliminado, pero tengo 2 y 3. Ahora, aquí, 1. Aquí, ya no es 0, es 1. ¿Cierto? Tengo mayor elemento, a ver, vamos. En este 1 tengo este 1. Aquí tengo 3. Aquí tengo 1. Tengo 1, tengo 1. No puedo. No necesariamente con penalidad secundaria. Voy a ver acá. ¿Cuál es el segundo costo más bajo? 2. Diferencia.
Diferencia 0. Segundo costo más bajo 3, ¿cierto? Diferencia 1. Ahora, segundo costo más bajo 2. Era 2. Entonces tengo estos dos valores. Aquí 1, 1. Aquí 2, 0. 0. Entonces va 0. Segundo costo más bajo 3. Diferencia. ¿Aquí cuál es la diferencia? 2. ¿Aquí cuál es la diferencia? 1. ¿Con cuál voy? 2 o 1. 2. Siempre la mayor penalidad correspondiente. ¿De acuerdo? Vuelvo a indicar. Dice segundo costo más bajo. ¿Quién viene a ser? 3. Aquí están esos 3. Ahora busco aquí el costo más bajo. 1, Entonces aquí es 1. ¿Diferencia? 2, 2. Ahora aquí 2. ¿Diferencia? 1. Tengo 1 y 2. Si tengo 1, ya tendría esa de acá igual, ¿no es cierto? No me conviene. Entonces trabajo con 2. el otro. Listo. De repente ha cambiado acá. Vamos. Segundo costo más bajo. El costo más bajo en esa fila. ¿Ah? 2, 2. ¿Diferencia? 0. Excelente. ¿Se puede saber con el mismo? En esa fila tú buscas. O sea, ¿se puede con el mismo también? Claro, o sea, en esa fila puede ser el mismo o puede ser otro. Pero en esa fila tú buscas el valor más pequeño o más bajo. Es como si fuera otro valor. Claro, o sea, tú dices acá, ¿cuál es el segundo costo más bajo? Es esta. Claro. Ahora tú en esta fila buscas el costo más bajo. Allá sigue siendo el mismo. Menos 2. Ya. Ahora por acá. El segundo costo más bajo. Siempre había otrito, pero no me acuerdo. 2. Entonces, en este de acá sería 1, ¿cierto? 1, Y aquí, claro. ¿cuánto? 0. Profe, ¿y eso es tu criterio elegir si vas a poner el 1 o el 0, ¿no? O... Claro, o sea, la situación del 0 y el 1, ¿cuándo se elige? Si aquí ya tienes penalidad 1 y aquí vas a tener también penalidad secundaria 1, casi no te va a servir de nada. Porque el propósito de cosa es romper la igualdad. Ese es tu propósito, ¿no es cierto? Cuanto menor cantidad de penalidades empatadas tengas, mejor. Menor cantidad. Entonces, aquí ya no necesitamos hacer ninguna situación de discriminación. De frente me voy para la mayor penalidad secundaria. Entonces, ¿eso quién es? X 4, el menor costo acá. Es esa, ¿verdad? El menor costo. 2, 4, 5. Mínimo de 200, ¿quién debe ir? 3, A. Sería 4. 200 menos 200. 0. 8. Se elimina. Columna 5. A4 está bien. A4, es de acá. Primero siempre cuando es A es el primero. Cuando es B, el segundo. Siempre escoge el más bajo, ¿no? Al momento de, de, cerrar. Eliminamos. Eso me voy ahorita.
al margen de que hemos eliminado, aquí ya no queda productos adicionales, ¿no es cierto? Ya no queda nada, está vacío. Listo. Nuevamente, penalidad por filas, por columnas, no se ha eliminado filas, entonces no hay ninguna variación, ¿no es cierto? Los dos costos más bajos. 1. Los dos costos más bajos. 1 también. 1. Los dos costos más bajos. 1 también. 1 y 2. Los dos costos más bajos. 0. Ahora, antes de pasar a la penalidad secundaria, ¿cómo se debe hacer? Se escoge en la fila o la columna el menor costo. Entonces aquí, ¿cuál es el menor costo? 2. ¿Cuál es el menor costo? 2. ¿Cuál es el menor costo? 1. Y aquí, ¿cuál es el menor costo? 1. No necesito hacer penalidad secundaria. ¿De acuerdo? Vuelvo a indicar. Antes de hacer la penalidad secundaria, se busca el menor costo y se hace la asignación a favor del menor costo. Siempre. Entonces, en las penalidades empatadas, los demás serán 2, esto será 1 y con esto va. Entonces, entre este. Eso para mí viene a ser X 3, 4. ¿El mínimo de cuánto? 150,260. ¿Quién es menor? 150. ¿A o B? B. B. Cuatro. B4. 260 260 menos 150. menos 150. ¿Esto es igual a cuánto? 110. Se elimina fila 3. Es un duro, Rosline. Ya te sabes, ya te lo sabes. Ya no necesita 260 porque ya se ha abastecido de 150, ¿no es cierto? ¿Cuánto nos le falta? 110. Le falta que le cubra 110 unidades de un determinado producto, ¿no es cierto? Vamos. Penalidades por filas no va a variar, porque en este momento lo que he hecho es eliminar filas, ¿sí o no? Penalidades por columnas, ahora sí voy a actualizar, porque posiblemente al momento de eliminar esa fila, algún elemento mínimo estaba ahí. Entonces voy. Dos costos más pequeños. 2 y 3, 1. 2 y 3. Entonces, 1. Los dos elementos más pequeños. 3 y 4. 1. Los dos costos más pequeños. 1 y 2. No, 2 y 3, ¿no? Vamos. Ahora pues. Voy. Costo más pequeño. 2. 2. Costo más pequeño. 2. Ya hay 2 empates. Por consiguiente, no puedo hacer de frente. El de Si voy abajo. por acá, costo más pequeño, 2. Costo más pequeño, 3. Costo más pequeño, 2. Hago penalidad secundaria nuevamente. Solamente las penalidades empatadas. Vamos por columnas, pero primero por filas diré. Segundo costo más bajo. 3. Costo más bajo en esa columna. 0. Segundo elemento más pequeño. 3. 3. Costo más pequeño en esa columna. 2.
Aquí ya no, ¿cierto? Porque esto es 0. Segundo costo más pequeño. 3. Aquí. 1. Aquí. 0. 0. ¿Cuál? 1, 0. 0. 0. Segundo costo más pequeño. 4 o 4, ¿no es cierto? Diferencia. 2. Diferencia. Entonces, ¿quién? 2 o 1. 2. Listo. Siempre varía, ¿no? Segundo costo más pequeño. 3. 3. 0. 0. ¿Necesito hacer algún tipo de análisis? No. Vamos a hacer el costo más bajo. ¿Cuál costo la penalidad más alta? 2. Ahora, el costo más bajo. 3. Entonces, ¿eso es a qué cosa igual? Ya de la penalidad secundaria se elige el costo X, más bajo. 1, 2. ¿Es el mínimo de cuánto? Primero estaba eligiendo 200, coma. Sí, ¿cuál elegía? 100. ¿Quién es mínimo? En su diferencia. Ujú. 100. Escogía el 0. A o B. Pero decía que era el mayor. De ahí en el siguiente, A 1. comparación de 2 igual. De 1 y 0, 200 creo. menos 100. De 2 y 100. 2 no. ¿Y cuál Se era el menor? elimina. No era el menor. ¿Quién? pero Es el que menor eso no decía el entiendo. mayor. Este tiene un criterio diferente. O sea, cuando ve que le conviene hacer el 1 y después hace el 2. Y eso marea. Porque si es el 1 se empata y tienes que analizar. Si ¿Cuánto es me el 2 queda? se elimina de una sola. 100. Sale diferente a la 100 más 160. 260. 150. 110. 260. Siempre hasta el último debe estar balanceado. Siempre se tengo. Listo. Ya he actualizado. Solamente la penalidad por columnas no va a variar. Porque he anulado columna 2. Entonces, esta penalidad y esta penalidad van a continuar, ¿cierto? Ahora, penalidad por filas. Estos serían los dos costos mínimos que quedan, ¿cierto? Los dos únicos costos. Diferencia, 2. Diferencia, 1. Diferencia, 0. Entonces ya no necesito hacer ninguna penalidad secundaria, ¿no es cierto? De frente, 2. 2. X2. X, 1, 2. 1, 1. Ah, el 2 era 1, 1. ¿Es el mínimo de quién? 100, coma. 100. Entonces, ¿quién es mayor? ¿A o B? B. B1. B1. 150 menos 100 igual a 50. 50. Se elimina Columna 1. fila 1. ¿Por qué? Ay, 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 verdad. Estoy hueveando yo. Está mareado. Oh, hice una situación que nunca pude seleccionar ese. Era así, ¿no es cierto? Ese es Z, ¿no? ¿Y aquí cuánto quedaba? 50. 50. Tengo 100%. Penalidad por, ¿cómo se llama? Por filas. Va a ser estos dos. 1. Aquí, 0. 0. Entonces, El aquí mayor va a es- ir 1, aquí va a ir 0. Ahora, penalidad por columnas. 0. 0 1. y 1. Obvio. Ahora, este va a 2 y este también va a 2. No tengo que hacer nada, ¿cierto? Entonces, simplemente voy para este valor. ¿Quién es ese? X2, 4. ¿Es el mínimo de cuánto?
160, 110. Eso es 110. ¿Quién es mayor? ¿A o B? A. A2. 2. Esto será igual a 160 menos 110, 50. Columna 4. ¿Cuánto me queda? 160. 50. 50. Y aquí también 50. Entonces, ya no hay ninguna penalidad, ¿sí o no? Simplemente aquí 0, entonces al otro lado 3. Entonces, ¿puedo coger eso o puedo coger eso? No importa cualquiera de los dos. No. De arriba. Voy a coger este acá. Porque se elimina 50 con 50. ¿O qué iba a eliminar? ¿Eso Abajo. es igual que? X, 2, 1. ¿Es el mínimo de quién? 50, coma. Eso es 50. ¿Quién va? A 2. 50 menos 50. 0. Se elimina. Columna 1. Esa es su conveniencia. Profe, una duda. Usted dice que se podría agarrar los dos tres, pero si tú vas a meter de abajo, vas a ir con valores iguales. Claro, o sea, pero vas a tener con 0. O sea, era 1050. 0 y 50. La diferencia va a ser 50. Claro, y Nos vas a eliminar esa fila. Te va a quedar este acá. Vas a mover a lo mismo. ¿No es cierto? Calculan por favor la situación de los valores correspondientes, ¿sí? Ya, ya.